Экономика тилізіне салымны хозым идерінде улуғ ізеніс инвестиция проекттеріне. Город-аймахтар бизнеснең хада оларны чылларнаң тимнепчелер. Тоғысты стандарттар нииктебізерҷік. Устағҷылар оларға тӱстенерҷіктер, хайди тоғысты апарарға. Ирткен чылда социально-экономический тиліс проектіне Алтай аймаа кирілген. Анда килкім инвесторлар саны 10-наң ас парыбысхан. Хус фабриказын наа чіли тоғындырары, чир-тамаан ӧскірері, палых тудары, туризмні тилідері. Иң улуғ проекттернің пірсі — Ким суғда гидроаэродром пӱдірері. Ол туризм тилідеріне чахсы хозым поларҷых. Аалҷылар чолға асхынах тус хорадарлар. Уғаа кирек проекттер, олардаң кӧрчебіс, 300 кізі килчең чылларда наа тоғынчаң орыннар поларлар. 300 миллионға чағын налогтардаң оңдай прайзы чуртасха киріл парза, бюджетке кірері. А хаҷан бюджет сари налогтар кірчелер, анаң уже піс уже прай пасха хорадығларда оңдай пар апарарға. Аннаңар мындағ тоғыста кирек прай аймахтарға, главаларға ӱткен тоғынарға, инвесторларның ахчаларын экономиказар кирерге. Инвесторлар читкіҷе. Ахчалары паза тоғынар кӧңнілері пар, че турғысхан пӧгіннерні чуртасха кирерге иргілен парған электричество палғалызы пирбинче. Аны наачылирға кӧп хорадығлар киректелер. Пу сурығны 3 чыл мының алнындох пӧгерге кирек полған. Пу чағынғы туста ӱлгӱ, бизнес паза энергетиктер пу сурығның узы-пазына сығып аларға кӱстенерлер. Іди полбаза, инвестиция проекттерінің таңдағызы чох полар. Алексей Боргояков, Арсений Симонов, хабарларға.